Déwa Candra. Di segara. Oh. Buin pesu ci. Hah? Buin pesu. Buin. Buin majalan di diana. Buin apa majalan? Buin anjing laut. Wah. Itu anjing laut, anjing laut. Padini timpalnya. Iya. Masih luung jani awak, masih. Benar. Jani lebih. Lebih. Pulang ke sini ada orang lebih. Ternyata masyarakat pesisir seperti Cocok, ya, kan? Aku harus menjaga dan melestarikan kebersihan laut. Benar. Negara apa dan kertih. Benar, aduh. Apa? Angon, ya, B, angon untuk U. B. Untuk U. Angon untuk U. Ah, kawan. Harus, harus tetap bersih. Bersih, bersih, kita sama bersih. Ini mau ngomong ya. Benar. Ayo. Bacanya aja nih. Onen, onen mancing masih dagang. Onen mancing. Onen. Onen. Ada lah. Ini aku ngambek mancing apa aku nih? Dua juta aku udah sama ini. Ini beli ini yang Happy, sehat, otomatis masyarakat sehat. Wah, sing aman, apa yang utama? Jadi ada pada rasa polisi. Ini, oh iya. Oh. Bingung, bingung. Boya, boya, bingung. Iya, boya, boya. Tapi ini kok. Jadi, iya. Gelah, ini orang sebagai paman pendeta. Iya, iya. Né mapan bé kalintang tamu-tamu. Lakar aturang gelah jadi yang mahyat. Iya, bener. Terus, iya, boleh, ada niki. Hah? Yang malu. Hah? Oh. Iya, iya, iya. Kumis, kumis. Dumadak manik Korea, paman kuwi presida kelarang, kepinang paman kuwi naga menika. Anu, jadi lah tangkir kita yang mayati, aturan ini kita. Eh, kamu pamit ya. Ya, apa korban? Ida mutus gelah lawan Paman Mangkadahua. Ngungsi Tanjung Kembar, dong tekaning teka, kuculuk ken para bendega. Nguas tunggul wehan piade kantang mau tamu. Yen sing keto, kira gelah silakan mangkal. Sekanan lah. Nek boyo. Jane pamit-pamit. Lan masih. Kalau berani pulang sendirian nanti dimakan macan. Sayup-sayup ada orang. Ada ketekung. Tolong, tolong. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Ye! Tinggal tak masuk di SMA lagi. Di awak kelas B. Waktu istirahat akan masuk bersama di kantin. Wah, satu meja, lain kursi, batisnya gedé, ngebelit. Satu mangkok, satu kursi. Dampar, dampar. Dampar. Kita makan bersama. Betul. Ya, betul. stunting. Pendek. Tidak masuk. Gladi perwadan. Memang tapak tamu kumu gladi perwadan. Mari kija beli. Dini reja di samping tiangé. Lan jani magemana. Urip benya tiang lakar luas. Mémé. Anda kurang ajar. Ini pusaka ini. Kok di so. Oh, iya. Ya, makanya jangan di sana, di dalam sepumprit. Eh, bahasa apa nih? Ayo, malu. Yo. Sama gitu ya. Dados sampun. Ya. Dados nih. Iya, Lanang Biru. Iya. Sama lihat. Iya. Mas. Adi, iya, saya tepuk. Kelas masuk di SMA, betul, betul, dan kelas dulu. Ayo, ke kelas ini. Lantas punika sudah barakan di Ewan Samantin. Sayuwaktianipun punika pisan dari tangga. Wani beli besok, kenyangan, sama yang lain. Minab puniki sampun wénten Ida Sang Hyang Tama Kawi. Kénten-kénten, lukapang titiang kacunduk sareng Hyang Wiwir Kawi. Inggih. Paman, tiang nika gelah akan makan kami ajak Hyang. Yén sing kénten, kénten becikang titiang Hyang. Sing ibu sami. Ibu lakar nyawang kéngkén bener ring polapané Ida Wali. Iya. Gelis, Ibu. Gelis, gelis. Salam kenal. Kalian teman. Lah, sini. Saudara, bahasa apa tahu? Yang ini mantan, eh. Ada pasuécan Ida Sang Hyang Widhi. Ngarapang ban manik Segara Wilis. Mirib Déwa Sing Kusela lakar éling. Sangkaning paiketan si. Ngiring Ida Dwagung Lingsir sané mangkin ring pasraman Segara. Ida Dwagung Lingsir. Niki sané kari alit jangkep anggon ring Pangkuh Déwa ring jagat Kaurwa. Yang areng kang anjing perlu Cokor Déwa ring kari ngawen jagat ilmu ring Werda. Lén malu. Dadiné bapa duka sing ada lén malu, paman Werda. Demi wadah putraning jagat. Duaning Déwa suba tresna kelawan Adi Déwané. I Déwa patut jangkep sasakirati. Mapan suba madan bersama. Yén sing sakan kita budi, do kapan? Paman sida nyinayang. Sangkaning baos Ida Yaji, miwah biang titiang dalem. Punika yang titiang mangda ngruruh ipun yang titiang sangkaning Puniki mangda ipun kening ring pidanto. Duaning puniki yang manah titiang wantah bongkol daya bongkol bicara wantah ipun. Ya. Yang luktus sekarang Déwa Semar saya. Mula pada beliau di pasang. Jadi beli Déwa. Yang awak uling di Kauripan ada dini di jero. Dagangan apa adep agung mai kuda. Makawin di Kauripan andi nganti beda pinter. Orang aja nih, apa kelatak nih? Di kuda aja nih. Jangan 5 menit, jangan di pengantin berkembang. Dengan anu. Dadiné tiang pan kekoreng pan kéto. Nyén juga pan kadén mulih pakai sepatu. Nih. Patih ané ngaé daya ané usak-usak. Ambil dulu di tiang, Pak. Inggih, jadi. Jadi, oh. Tegul, tegul, tegul. Lututin, mapan parilaksanané ora sing patut panganggo patih. Sawanga sané dadi balian pengem éndah. Besik-besik. Apa nih bahasa Gianyar ya? Jani mulai. Idang majalan. Inggih, punapi, punapi. Inggih, inggih. Duaning raris sané mangkin sampun jenar bicara, puputang dados mriki. Menawi wénten kirang langkung ring alam titiang atur ngayah drama agung puniki. Inggih, titiang lantur ring. Ring, ring, ring.